Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Patumi pai pai ni pai inkoi rapi ningkan suri hinira inkoi rapiarni APHL si amai pu je ai kathar dua barguri nangka humri ki rangahut nong nam ka thangklong kai phulang so alang sunalong anta humrida bang so ka humri ki rangahut nilitum Karbi anglong news channel apheron ki Adverson Propen APHL si amai pu je ai kathar pen lamthe isihini chingki jithan mate karju padako to tangte kopia lamthe si APHL si amai pu je ai kathar pen lamthe nangka chepak lang dingma angton pen arju ponik tha lapen lang ponik tha dua barkuri pen Adverson Pro report Karbi anglong news channel kadom niliben Adverson Pro pangse Karbi anglong channel ka chhon pen kilang ver haradom kalam project lo kadom Ada mang tanang kafan kerang soal bertanya kevan piga sentuh si pini thot tame nang kevan fan bertanya kevan pi sini li aja piklo lake mahau takali ladak lakai ko truck dobar ba ko yang kang sini li deklo ladak nongnam ko chang plong kelang misan adim kai pholang supa alang sun kram to balong sini deklo pini pipo sini dak ka jaban ko aplo tangte nona dak ka benglong ang tang long dongnam ko chang plong ayas retire jai kathar sar alang dak ka kongbi do lasila sar ala pula solang sun kilang dam pen no nang kichi voilo lasila bang solang sun ki thek long pen ko aning kang samdo le pen alang phongkan si dak bang ma bang solam ta be ni chi chi chan ponji si do na tum non nang kilang dam pen non nang le etlo lasila to fan lam thi siani arji ponji le pela bang solang sun dak nang kichi cha pen ale ko pi ko poson alang le thi thi ni lam ka chi kipu ponji ta do ta hai lasni ri ka chi ki chan ponji pan si non ri alang tu Alai tu madung pate bakon po. Sebab kini li alang li dung si deglo alang li nom kecil tangkong Karbi anglong nom kecil alang li tu sumja po alang li sahu lo tapi alang li Karbi akai tang cepat duk pen jokong li sumja po lo alang li ayas retire kahai jai kata dokter di nom deglo si abang solang sun jabang pen ko an ni arong malam solang tinggal jubun posar nang li ping ladak dua bakor yang kang long jabang ladak kai pulang solang sun nang kahumri pen ko kusono sa nang li kecil cadang pen. Ladak mesen alam ladak te boktere ya munit etum anta alangsu na bangge ka phalang poja atama bang claim kledet lo kadu eta chini lo la ke ilituma hompoti ilituma property lo pusidi la posi mesen alam la pen itum Karbi anglong ke tourism attraction lai hue dim son thak thak dopik lang ilitum ke plang iji ke dak pen he hu ta ilitum plang unpo non ladak ke theklong ke lalo la hala dolong pe ne footpath pe ne ka salam la bang petang te det lo rokom ben towar ka salam ta petang te det lo rokom government dum ka salam asi la bang petang serak pen lote mesenji la pen ke la maintenance la ke tang an ta hedi ala ingchin ke amor chudet kemati di amor chudet mo nani jok mat kumani klo pe khai pe khroi thi pelot pelat la pulete hin no dagi la pot la si no mat la ka repair do na bang maintenance bang claim serak nang ibon la dolong he hu bang la lo la pen atowar bang petang serak nang ji la pen rat atom han dukan kim pidet nang ji amat dukan kim pidet lote alang litum dak dukan do thek po bhara ga hang nang po alam kali hang he pin na me bajar so alam nominal la pesan bhara en tame la pen electric bang avela rokom electricity bang do nang yer kom la bang mate forest lu por electricity nang ne putong putu ne chini ne sala bang ne liama tha pupu sita electric bang nang yer kom koman ne accident det pulote di la ke electric aju nang ridut baga nang ko hikente na nonda dak kechia so bang kep na aprandam tang lo pulo ne piloni hala langsun alam si ta inglong aso tungi no ta dam de lang pusipu la bang ke itum la si ceri nang po ke chia so pi kinang boleh ligi pu megaling se hala kadu eta thi thedet nang ji la pen mesen nang la hello ni ning ke hang ke la pen choro lo munitum la so alangsun ko pu alangsun pu mayong kai pholang so alangsun la kapi bi tek kapi dot tek bom opot mesen me kapi dot tek bom opot la pen son alam mathanang ji
harlong ke the dak dopik ke di itum matakrang harlong pensi lang ta ke wang pu itum archim ke dola si lang ke do po bang matakrang diki lapot la si harlong bang ka pi phuk phede ji phana bang ke itum bor ivek nang po la tu ke sang ti la pen harlong dak pen jok ta pa pe pon long le de ni ada saya yang sangka kau mula no pinangan tum cetang sakit sabara tum tame pinangan tum cetang kau biang long ke ada sera ating kalau selam betak wana oh ahok lo la tu ke karbiang long ke sera teng lo dak ing sam pi ka dim ta do ar ke kyo thai ta do la pen ke bata ju pu mane bap an do chot lo son hedi theng pi bang erong rong ni son wang jai lo son khala pine tree hedi theng jang thu wang pre la son a thai ta do la pen non la dak a son lang sun la pen kheti ke klem me thai hi di anda do airport har long jat ta do airport share ang long pu si itum punang po share det pu si ra share det si tai tum chi en thek thelo te la bangge vir det ji lage mana sera det kali det share det kali det po lage vir I thurong po bang atung ye plang ipo itum bangge vir det po tapi lo lah si kita maju pun oleh teman saya jadi kata pen kopi dan sisi rap hang kelong kewan mar si ni tum kau bengong channel pen ngepak lang pon jepi ni bang kelap pon calo lah si tum lang pon lah pen tum saya pon lam kering je kosong kado kau bela tum lang pon lah si ini lam tidak pon sedih filo demi tapi kurang Kedam tang 1952 aningkan Karbi Anglong District Council long det penapi ningkan troxy kepra hini arta pleng det apita lakha krinar kep lumbajong ahawar manja PS angkang sarthe inking lapen baliram tiso arong kachingthur amongwe ketap kiledam dedet ajoksi sai jogje rat aning ke oi chipaklan Lakha Krinar Kep Lumbajong MAC constituency Manja Paklangso polling station ke parlo angkang sarthe inhi lapen baliram tiso ahawar arat o sumaratum school kidam kewang kisung lapen thenglo han chojor cholang pen chenglok a owe penta sonsuri akisung ke boy katora thektik pensi labangso ahawar arat atum chetong nanglo lapen non malom apirthe akaya hutke kachepati mate competitive akai pinak Madu sita ahem asomar aphan lokapethek ser nangji akar I lapen akimang dorep lasi mesen lokapachar lidun thekji aphan adim school mesen dowek nangji Bonta Lakha Krinar Kep Lumbajong MAC ahawar angkang manta development adung head Paklangso polling station ke parlo sarthe inghi lapen baliram tiso ahawar arat ke pini arnianta kachingthur mate development asai amo Karbi Anglong Autonomous Council ahinpen kedeng angthek awe pinlang pusi rat atu ningduk chepakla Lasi manja Paklangso PS ke parlo angkang prabjin pen kedam kewang kacheleng mesena towar lapen mesen kijun alang awar sai nang piserak thek asonte Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Team Karbi Anglong Jesemet CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachuro Lapen Kurwangtu Pajur Ji Pusi Sarthe Inghi Lapen Baliram Tiso Arong Asor Lapen Arat Amikaratum Pherangkia Thengno Kachuningri Alamthi Nang Chipaklangdu Manja Pen Rajesh Report Karbi Anglong News Channel News Fast Lapen Karbi Anglong News na tum nang kori apa aprang na tum amchurulo lapen ap las na tum nang kahumri aputha kel pene da toar pene la kedam kewang kasik sak ni tum nang kahumri thek pa aprang sin na tum manta chro par piklo sokta alam thege la pulo ni tum rongni arat kisung keboy ke la pulo la toar barikha la pene arve yang no pote la Kacali tim somar atum kedam gewang siksak pen akeng bena kedamun e awarsa pene kedamun e asonsi si theklong keng aisian ta nan atwar khenu lasi Karbi Anglong Autonomous Council asi chief executive member ahin pen etum phan nanglang ponasonte etum pene rongni arat ke anso se pene kaching thur Nat de pusi
pasti latawar pune ke dang vai tum kisung ke boy ke la langli si ne langli CM jong si la so puthak pune tum phan pajok lo pote alangli phan si suri suri akul pune ka churo pajir iglo Sao thành hi non sao thành hi dong tu bangke beraran tu sorong baliran tu sorong kahit hello baliran tu sorong angke nang kipu antan gitu cok ya lah sorong ta nun antan non ke nang pali de da lang pali le da lang sa tu ram long hang pantan tum chunyuri nang ko kisukun eta otus mini eta to wada mun ji lo do ji phil lo do ji ka thon ta ni tum kosto pik lo ani sita usoki so ta ni tum utto kang doi kan doi sige dam le hospital pini ta chipon hospital pini chipon sa kadang suta di phan pija pen lo pon la da kisaring ami ha Little Flower School ang lo. Dati ambulance ta bangon Flower School ang si Tony lo mati. Na usutan ning kan professor chok Cibucar baka dam nang ko sodak nang bonai te ngarong ipu ya sarate. Ola. Hum thom ve lang ni tu manan nang kali ko som tong ni ni de le thome la ni pranang pali ji ma ko phan chot lo ta minon ke long tang an ke hum thom ve la thome la long le lang sarate de ajat akirap ta ve sa ni tum na ke jala kira pa viti sa sumar school ke dam ki wang ta ni ni ta school pa dun e yo ni suwan ta padun e da lo ki jang adat pen mai ave ya ku ma jang ta sumar school padun e da lo dam ta ki dam ki wang sa por nang ko apol na ko apol di prota de tu da le lu mati dak ten nang kon ki nang ko dak jam nang ko tu dak se pa thon ko hala min rut am ting ja so dak se pa dam nang ko je ko i ta pai dak ta ko hem si wang nang da ko tin tu nang ko tu o kasi ta bagana dunga pot la am nangrap ta mi ya nangrap ya lam ta dak si dolo ta ta CM sar oh nangrap ka puti la tuwa ta war bang ka di ke la ta an na ke nangrap ka nangrap ta ya si suni ni dun ni la ni chuning ri sarate de Deepu Arboretum Craft Center along the inauguration of the third batch of UPSC Lapen APSC Free Coaching Center Foundation Ajay Kangpupong. Pai achiklo ni pai ingkoi rapli ningkan surihinira ingkoi rapliar ni Deepu Arboretum Craft Center along the inauguration of the third batch of UPSC Lapen APSC Upon Free Coaching Class Center Kangpupon Labangso sponsored by Karbi Anglong Autonomous Council Deepu and collaboration with Unified Foundation. Guwahati Pen Kewang, joint collaboration with Foundation Dr. Jafrinta Chetongdut, Lapen ex Karbi Student Association Akehai Bijoy B, Richard Tokbi, Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council Deepu, Alang Litumpensi RDP Dun. Labang Solong Kadukawe, Bang Parohinira Bang Pokep Student Atum Angbongpen, third batch of UPSC Lapen APSC class exam kitok Dunchia Pantami, Akehai Singdon Ronghang Amen Pensi, Fi Akejoypen, Bang Paro Isira Bang Pokep Student Apan, third batch of UPSC Lapen APSC class Kacharli Dunlongchia Pantami, sponsored Ponlo. Lapen free coaching ke than ponchi teacher atum lake Maharashtra Delhi pen atum si alangli tumaphan third batch of UPSC Lapen APSC free coaching a class aphan than ponpo. Correspondent report Ren Singh Kiling Karbi Anglong News Channel. Beratem long, bifulong UPSC Lapen APSC coaching third batch aphan inauguration program tempon lo lake sponsored lake Karbi Anglong Autonomous Council Lapen joint collaboration with Unified Foundations Guwahati. Lapen la so director ke itomolong Dr. Jeffrey sin la sidulo lapen putot la so a program afan pini pachun pamilong lo penang 250 students do la 250 student la tumhan request lo je la tum class stami dudun pami pen putot la tum dang itum long teachers dak do Maharashtra pen do Mumbai pen do la pen Delhi pen do teachers stami Telangana. La si la tum kadogo besami ni tum fan dak la so coaching
han pon po la pen student atum bang kachuning ri la hello je nan tum class bang bera nan tum class duty first bang is to study nan tum che porhi pamera kidun pame thagra puthot ki bang jiar ni afan sami la tum je UPSC, APSC, dong si latong bong jong si crack lo, jong si latong pen pass, jong si plus lo ponde itu afan, bureaucracy money itu afan alingithi nang man pipen itu afan karbiang lo kam lo, tokonu lo nani sami itu afan kam campon lo po, lahelo main ko. Ningkan isi kecok kalitang binong terang amen pen football kapatu ajay me kapaman pon, lapen chikimo asay kedeng pon. Karlitang binong terang akayalam mo chethandam de aprang nanglipan kardom nang chipi iglo kardom. Karlitang binong terang apomen bida sing terang lapen apayamen roli teronpi. Binong terang alang litum along pensi perthe hachelo. Karlitang binong terang perthe kahache adim lake lakha inkora trok dua bargri constituency ke parlo di pluso sar terang arong along. Karlitang binong terang porphai narkep ra achi team niphai sirkep priya chiklo ningkan surihinira narkep aningkan si alangli Karlitang binong terang perthe hachelo. Binong terang ningkan surihinira kre isi aningkan pensi dolamara malasi malin English High School alongsi LKG angdeng lo charli dunlo. LKG pen lo charli dun si ningkan surihinira inkorakithom aningkanan ke kep angdeng chepa undunlo. Karlitang binong terang ningkan kep ningkan sir kep arta ahut penta chojor chulang asai anat aning hangpik bihek ako penta kowe aom hei hui chojor bom lapen a hemarit chepado kok chiaphan aning hangpik apo apayatum TV akulat seta kimpilo lapen class tamde aprang seta ada prang thursi kulat chingpu tekangji ar kok ar phek tekang et ar nam chardom et pensi class damji class pen wang etlote kulat chedo thupo lapen earning kangsam aporlote football pathudun po lapen Karlitang binong terang bihek penta football kapathu ahin anat aning hangpik sonsi kopai kelang no ajok kedamtang aningkan niphai kretrok jakhong achiklo ningkan surihinira inkorakethom aningkan earning kangsam porphai kethom aporahut keso cholongloklo Niphai kretroksi jakhong achiklo ningkan surihinira inkorakethom arnia bangke dolamara borphenta hospital along ponlo bonsita borphenta hospital along un elopusi Dr. Atum thanlo la sopena jok NRL hospital along ponlo bonsita me NRL hospital along ta un elopusi Dr. Atum pachinilo la sopena jok niphai kretroksi jakhong achiklo ningkan surihinira inkorakethom arni JMCH mate Jorhat Medical College and Hospital along Ponthulo lapen Jorhat Medical College and Hospital ICU rumalongsi 38 days Karlitang binong terang aphan selang ponlo Nili tumke Kemesen Hospital along che Ponthuji pusi mathalo lapen Dr. Atum aphan arjulo bonsita me Dr. Atum ponang nilo dak Jorhat Medical College and Hospital along sekelang penta meji thangthe chokji pusi apo apai Dr. Atum thanlo lapen ningnang pathipen lamnang thanlo Jorhat Medical College and Hospital Dr. Atum alam karju penajok kaprek hospital along ta pon pedadlo Jorhat Medical College and Hospital along un elopusi apithu abangke Dr. Atum pachini thulo bonsita keso parpik ajok chepon un edadlo Kopai kelang nojok niphai inkoira pli pai achiklo ningkan surihinira inkorakethom ada porphai ke thomra minit thongkep apora hutke binong terang alanglipai angjir amuso aphi aphu apunu apinu adon arab korte mute jirpo jirpi atuma phan che otikangsi Jorhat Medical College and Hospital along binong terang pierthepen che otikang nangkoklo Duabar Gripen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel. La pini football tournament kibi lage hala led longson terang tournament se non kibi pon ene school menge binong terang pe non a pai apodum si mane nang jalo hai than lo isi tournament bi pite also aning samchaji bine pula hai single to bangta paprang pon iglo ansi non pini opening
Labang soja me keteng bang pedang tu me hin kan ni ngarong sandu pun. Ninge charong pik lo ning dai duk da lo aso nil tum nong si dak nili si football ka than pun mate an sing ke chuneng la tormen bi det pen so bang a full so fit mat hospital pon fit la hai an ke pema sing ke aso bang ko joni me phi abedel lo la bang ke winner ke 15000 इनके रनर्स अप के 10000 इनके बेस्ट गोलकीपर दई इनके बेस्ट डिफेंडर तो हो बेस्ट प्लेयर तो हो गोल स्कोरर तो हो दई तो ने के 32 टीम पुले है इनके दंग कांदंग तोंगी ने इनी पेन के चेंग इनी 24 हे जुजी बांग मते सिने लांग है एलिमेंट लगे सोशल फंक्चो मेन फंक्चो अरong Pini na ola nari toko hanya hati mo apa hak nani ini kan hak kita saja orang. Ni ki ka jang lo ra thangi than ke la pon ve than na thek the sita me em la ni so ko phan ka ching hon na join ni si la ini football sa ve sita me pati pi lo he la hala bang sa social sa si bang than la bi hek pen sita me engke la so dak ko ani pathu dun pen si ke non na pu thi lot le la som ja la he ma la si no sa social bang pu lo em nang ni so po amen pen di de nang ni ko ja la he la si la so nang pu ke choro lo sar em di de nang te ko alang li pu lo nang cherap dun po ko ja la he ma non nang cherap dun ek lo la nang li lok si ja ta nang klem pi lo la nang li social sa si la hi ni li tum ke hang ta la pu bi da thek the samithan na thek the ni li mo pen ta na pu ilo sa po hala tek ni la son ja da jo mani na dek pilo July em pilo 15 na ni si bor pathu mati inke bor pathu pen man ke ani sam ani ye mani thang the mani ke 16 na ni bang ke ok ring no hoi pasan ke thanik lo mati ama ong ring no hoi palon ke dawai pin ipa cholo man ke la so hang ke dawai chu lo me la sa kun nam pidam lo me man ke kon 17 na ni bang ke anardo ko ano barota ma ek dui lom ke alam bang nang kai koi lo e son he ama si inke hospital pon de lo ke un ete da jalo jo inke chitan te ning tu kala mani ni di than de ke mani hospital ko ani ke do jir ding mati ama si la so ba hadi ning than te Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu